Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Сара уи амҩаԥгаҩ, иахьатәи амш азы акрызҵазкуа ахҭысқәа ртәы шәзеиҭасҳәоит. Иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы ҳарзааҭгылоит. Еицырдыруа Аԥсни Урыстәылеи жәлар рышәҟәыҩҩы Фазиль Искандер диижьҭеи 94 шықәса ҵит. Ирыԥшааит 287 цыра акриптовалиута арҳаразы аппаратқәа. Аҟәа ақалақь аҿы аусура иалагеит атакси амаҵзура ҿыц. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа Донецкынтәи рыҩныҟақәа рахь иааргеит хатә гәаԥхарала иеибашьуаз Адам Лагәлааи Нодар Абыжьбеи рыԥсыбаҩқәа. Арԥарцәа ҭахеит ԥхынҷкәын мза анҵәамҭазы, аха урҭ аибашьра адәаҿынтә ралгара иахьа уажәраанӡа изалыршахомызт. Иԥсҭазаара далҵит аибашьра аветеран, агәымшәаразы амедал занашьаз, Мырқәылатәи абаталион иалаз Сафарбеи Амқәаб. Аибашьра аан акыр аџьабаа збахьаз дыруаӡәкын, еиуеиԥшым ажәыларақәа дрылахәын, аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа рзгьы Гал араион адиверсантцәа рҟынтә ахы иақәиҭитәуан. Аибашьра ианалагаз, 1992 шықәса рзы Мыркәыла аполчение еиҿыркааит. Аполчение ашьҭахь абаталион аиҿкаара иалагеит, Заур Шьанҭович Гәдоуҭантәи данааз аиҿкаара даҿын. Убысҟан абаталион аҟны ҩ-ротак еиҿыркааит. Аҩбатәи арота аиҳабыс даман Нугзар Ладикәа-иԥа Зарандиа. Убри абаталион аҟны, убри арота аҟны деибашьуан Мқәаб Сафарбеи Еснаҭ-иԥа. Нугзар Зарандиа абаталион аштаб аиҳабыс данарҭа, аҩбатәи арота хадас дҟарҵеит Мқәаб Сафарбеи Еснаҭ-иԥа. Аибашьра ашьҭахь игруппа иман зныкымкәа, ҩынтәымкәа Гал ақырҭуа диверсантцәа аналалоз, уагьы ихы ааирԥшит ибзиан. Аибашьра иахырҟьаны ачымазарақәа изцәырҵуа далагеит, зныкымкәа, ҩынтәымкәа ахәышәтәырҭахь днанагахьан, убри ичымазара иахырҟьаны иԥсҭазаара далҵит. Мыркәылатәи абаталион аветеранцәа гәалсрыла ирыдышшылоит иҭаацәеи иҭынхацәеи ԥсҭазаара дахьалҵыз аҟынтә. Сандро Чагьантәи, Чик ихәыҷра, Софичка уҳәа, арҭ аҩымҭақәа ззымдыруа дыҟамзар ҟалап. Иҵит 94 шықәса еицырдыруа Аԥсни Урыстәылеи жәлар рышәҟәыҩҩы Фазиль Искандер диижьҭеи. Адунеи иахыҵәахьоу арҿиаҩы иҩымҭақәа ирылхны иқәыргылоуп иакымкәа асахьаркыратә фильмқәеи аспектакльқәеи. Фазиль Искандер ихьӡ ахуп аҳәынҭқарратә аурыс драматә театр, ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара. Ашәҟәы иаԥхьо иҳәоит, ма иҳәаӡом, ма дақәшаҳаҭуп, ма дақәшаҳаҭым, аха сара сгәы иаанаго, аиаша зҩыроуп, иаԥхьо игәаԥхароуп. Уаҳа акымзарак сазхәыцуам. Злитературатә рҿиамҭақәа адунеи абзиабара иаԥсахаз Фазиль Абдул-иԥа Искандер «Сара Аԥсны иазышәаҳәо урыс шәҟәыҩҩуп» ҳәа ихы иазиҳәон. Арҿиаҩы икалам иҵыҵыз аусумҭақәа Аԥсни аԥсуааи рахь имаз абзиабара ргәылыжжуеит. Ирҿиара беиа аҟны аҭыԥ ҷыда ааннакылоит аԥсуаа рмилаҭтә ҟазшьа, еицырдыруа иусумҭақәа урысшәала ишҩугьы, урҭ ҳмилаҭтә ҷыдарақәа рыла игәылҭәаауп. Иара иаԥҵамҭақәа рҿы лассы-лассы иуԥылоит аԥсуа цәа зхо, ихшыҩрҵаго ацәаҳәа ҟаимаҭқәа. Что касается внутренней жизни героя, это, конечно, частично, не полностью, но моя автобиография. Апоет, ашәҟәыҩҩы, афилософ Фазиль Искандер исахьаркыратә дунеи зны илахҿыхуп, даҽазны илахьеиқәҵагоуп. Иҩымҭақәа рҿы иуԥыло афырхацәа имариоу абызшәала ицәажәоит, дара иузааигәаӡоу ацәа рыҟәнуп. Аклассик илиршеит аԥсуа хаҿсахьақәа урысшәала рырцәажәара. Аҵак ду змоу иаԥҵамҭақәа абызшәақәа жәпак рахь еиҭаргахьеит. Ус еиԥш зҩымҭақәа ргәаԥханы, Урыстәыла мацара акәымкәа, ҳәаанырцә еиҭаргоз асовет аамҭазы ҳәа ашәҟәыҩҩцәа даара имаҷын. Фазиль ииҩуаз зегьы, ииҳәоз зегьы аԥсуаа рыԥсҭазаара иалхын, абас ирхәмарны, апроза бзиа, апроза ду ахь ииаганы иҩуан, иҩымҭақәа зегьы шамахак, ҳҳәап, асценахь инаргахьоу рацәаӡоуп. Ас еиԥш иҟаз ашәҟәыҩҩы 60 шықәса анихыҵуаз зыԥсы ҭоу аклассик ҳәа изырҳәеит. Сандро Чагьамтәи, Чик ихәыҷра, Софичка уҳәа Искандер иҩымҭақәа егьа аамҭа царгьы рҵакы рцәыӡӡом, уаҟа иаарԥшу афырхацәа хадақәа Аԥсны иузаҟәымҭхо иадҳәалоуп. Россия большая родина. Абхазия — это что-то очень личное моё. Ашәҟәыҩҩы иҩымҭақәа рҿы аиҟарамреи ацәгьареи, афилософиатә ҟәыӷареи алафи рыла дыриааиуеит. Анатоли Лагәлаа Фазиль Искандер ихьӡ зху Жәларбжьаратәи алитературатә премиа аиҭагақәа рноминациаҿы 2022 шықәсазы аҳаҭыртә диплом ҷыда ианашьан. Иара ироман адунеи зегьы иахыҵәаз Сандро из Чегема ҳәа, Чегемтәи Сандро, ари аԥсуаа убриаҟара ирзааигәоуп, убриаҟара дара ирызкны рҭоурых, насгьы еиҳараӡак абри Қырҭтәыла Аԥсны ишазыҟаз, иара иуморла, лафла ирԥшӡаны ибзианы иҳәеит, иаразнакы адунеи аҿы ирылаҵәеит. Иахьа еицырдыруа Урыстәылатәи ашәҟәыҩҩцәа, зыԥсы шҭоу иҟоу аклассикцәа ҳҳәап, Распутин, Айтматов, Быков, абарҭ рабиԥара датәын дара, абарҭ зегьы еиццәырҵыз роуп. Арҭ рыбжьгьы, рпрозагьы адунеи еицахыҵәеит, аха Фазиль иеиԥш усҟангьы иахьа уажәраанӡагьы иԥхьо, иахьа уажәраанӡагьы дҭыжьуа иҟамлаӡац. Адунеи иахыҵәахьоу арҿиаҩы иаԥҵамҭақәа рыла иҭырхуеит афильмқәа, иқәдыргылоит аспектакльқәа. Иҩымҭақәа рфырхацәа аскульптурақәа рылхны Аҟәа иқәгылоуп. Фазиль Искандер ихьӡ ахуп аҳәынҭқарратә аурыс драматә театр, иара убас амҩаду. Аԥҵаҩы изку афестиваль ауаҩы иаангыларҭа мҩаԥыргоит, иара убас ахәыҷтәы сахьаҭыхратә еицлабра «Аҳа иалху аӡыхаа» Аԥсны ашколқәа рҿы ирҿиамҭақәа ирхысуеит. Фазиль Искандер диит хәажәкыра 6, 1930 шықәса рзы Аҟәа ақалақь аҿы. Ашәҟәыҩҩы ихәыҷра ихигон Аҟәа, аԥхынра ианшьцәа рахь Чагьам ҟаԥсчара ҳәа дцон. Аҟәатәи ахԥатәи ашкол хьтәы медалла даналга, дҭалоит Москватәи абиблиотекатә институт, уаҟа аҵара иҵон хышықәса. 1954 шықәса рзы Горки ихьӡ зху алитературатә институт ахь диасуеит. Искандер раԥхьатәи иаԥҵамҭақәа рахьтә зегьы еицырдыруа иҟалеит иповест «Созвездие Козлатура». Фазиль Искандер ирҿиаратә ҭынха иахәҭакуп ажәеинраалақәагьы. С урочищем зелёным споря, сквозь заросли, сквозь бурелом, река выбрасывалась в море, рыча, летела напролом. Фазиль иара ипроза адагьы иҩуан апоезиа, ажәеинраала ссирӡақәа иҩуан, ишәгәалашәоит ибзианы: «Вы живы ещё, чандарцы, так значит, мы живы ещё, моторами мир скрежещем, и мы устаём без причин от слишком размашистых женщин и слишком крикливых мужчин». Абарҭ еиԥш, абас еиԥш иҟаз ажәеинраалақәа ари классикатә формала иҩу жәеинраалоуп, иаразнакы аԥхьаҩцәа рхы-ргәаҿы инеит. Насгьы еицырдыруа Урыстәылатәи ажурнал дуқәа «Новый мир», «Дружба народов», «Юность», арҭ ажурналқәа зегьы иара деимҵәҵәаны иԥхьон. Москва усҟан ауниверситет сҭан, агәаран иқәгылан ауаа иара иҩымҭақәа рыԥхьара азыҳәан мызла. Фазиль Абдул-иԥа хыԥхьаӡара рацәала аҳамҭақәа дрыԥсахахьан, 2002 шықәса рзы иара Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара ианашьан. 2014 шықәса рзы ашәҟәыҩҩы Урыстәыла Ахада Владимир Путин иҿынтә ианашьан алитературеи аҟазареи рхырхарҭала Урыстәылатәи Афедерациа аҳәынҭқарратә премиа. Фазиль Искандер ирҿиаратә ҭынха хәы змаӡам малуп, уи иагәылоу амаӡақәеи, афилософиеи, ахшыҩҵареи, акымкәа абиԥарақәа еимданы, пату ақәҵаны ԥхьаҟа иргаша ауп. Агәабзиара Анцәа ишәиҭааит. шәыбзиаз, шәыӷәӷәаз, акы шәацәымшәоит. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥыза-министр Александр Анқәаб аилацәажәара мҩаԥигеит уи ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Владимир Делбеи, Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешбеи, уи ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Ашәбеи алархәны. Аҟәа ақалақь наӡаӡа хԥа игылоу аҩнеихагыла ду аҿы инхо даҽаџьара риагара иалацәажәеит. Ақалақь анапхгара адырра ҟарҵеит ауадақәа зтәу аԥара рызшәареи, мамзаргьы даҽа нхарҭа ҭыԥк ахь риагареи ишазхәыцуа. Аԥыза-министр ари аус ирыццактәуп ҳәа азгәеиҭеит. Ҳазҭоу ашықәсазы ари апроблема ӡбахоит ареспубликатә биуџьет ахарџьала. 50 шықәса инареиҳауп Германиа аус ауеижьҭеи аҳәсажәларбжьаратәи рклуб. Уи еиднакылоит иара убри аҟара ҳәынҭқаррагьы. Сеихан Цыба аклуб дахаҭарнакуп. Уажәы лара далахәын еиуеиԥшым атәылақәа ргимнқәа рынагӡара иазкыз аусмҩаԥгатә. Ахҭыс иалахәыз ирзеиҭалҳәеит 19-тәи ашәышықәсазы аԥсуаа реиҳараҩык рҭоурыхтә ԥсадгьыл аанрыжьыр шакәхаз. Абри атәы аалыцҳауеит Германиа иҟоу Аԥсны ахаҭарнак Хьыбла Амҷԥҳа. Иҳаҩсыз амчыбжь азы аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзуреи Амшын Еиқәа фымцамчи аҳәынҭстандарти ирыԥшааит 287 акриптовалиута арҳаразы аппаратқәа. Аҟәа ақалақь Чачхалиа имҩаду аҿы инхо Инал Бобуа имхуп ԥшь-цырак. Кьараз амҩаду аҿы инхо Оксана Анчабаӡе илымырхит хԥа. Гагра араион Алаҳаӡы қыҭан иԥшаауп Рафаел Биуклиан иитәыз 56 мыруга. Асҭан Кәыҵниа изықәгылаз аа-мыругак рыԥшааит Гагра Кольцеваиа амҩаду аҿы. Амзара қыҭан ирыԥшааз 176 мыруга Виктор Овчинников итәуп. Гагра Млакоба имҩаду аҿы иԥшаауп Нарсоу Канџьариа изықәгылаз жә-мыругак. Гәдоуҭа араион аҿы акәзар, Мгәыӡырхәа ақыҭан иԥшаауп аппаратқәа жәба Рауль Ажьиба иҿы. Гәылрыԥшь араион Маҷара ақыҭан Ԥхазариа имҩаду аҿы Каарес Роберт изықәгылан 22 мыруга. Изакәанымкәа акриптовалиута арҳара иаҿагылоу ареспубликатә штаб изаамҭанытәиу аилатәара мҩаԥигеит аԥыза-министр Александр Анқәаб. Уи аҟны иалацәажәеит имҩаԥго аусура алҵшәа. Иазгәаҭоуп аҵыхәтәантәи амчыбжь азы афымцамч ақәыӷәӷәара шмаҷыз, аха уажәы ҩаԥхьа ишьҭыҵит. Убри инамаданы, Амшын Еиқәа фымцамчи аҳәынҭстандарти аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи ашәарҭадаратә маҵзуреи аҭыԥантәи амчрақәеи рыцырхрааны изакәанымкәа аус зуа афымцеихшарҭақәа рырӷәӷәаразы аӡбамҭа рыдыркылеит. Узырманшәало, иуцхраауа. Аҟәа аусура иалагеит атакси амаҵзура ҿыц. «Хы-хәбак» захьӡу афирма ауааԥсыра ирыднагалоит зхаҭабзиара ҳараку амаҵзура. Иҿыцуп рмашьынақәа, аԥсҟы зку аусзуҩцәагьы рус бзианы ирдыруеит. Ақалақь, уи аҳаблақәа, егьырҭ араионқәа рахь ацара адагьы иалшоит Урыстәылаҟа аҳәаа ахыҵра. Иахьеи уахеи ақалақь аԥсҭазаара еилашуеит, есааира иацлоит амашьынақәа рхыԥхьаӡара. Ус угәы иабоит ҳаамҭазтәи ауаҩы есқьынгьы амҩа дануп ҳәа. Аха уи иашаҵәҟьоуп, ирацәоуп шьыжьнаҵы хәлаанӡа иҟаҵатәу аусқәа. Убри аан зхатә машьына змам рзы атакси даара ихәарҭоуп. Мызкы еиҳауп Аҟәа ааигәарҭо иалагеижьҭеи иҿыцу хы-хәбак зну амашьынақәа. Уи ҿыц иаарту атакси амашьынақәа роуп. Урҭ рхаҭа шҿыцугьы ртехникатә ҭагылазаашьа гәаҭаны ирыдыркылеит. Аҩныҵҟа иҭбаауп, аҭаацәеи гәыԥҩык еицу рзы иманшәалоуп. Ашот Мумџьан иоуп ас еиԥш иҟоу атакси аусура аиҿкаара зыӡбаз. Иара диит, дааӡеит Аҟәа, занааҭла афатә ҟаҵаҩуп. Уи бзиа иибо усуп, аха уажәазы анаплак ҿыц аҿиара анапы аиркит. Дацклаԥшуеит аклиентцәа рнага-аагара шымҩаԥысуа анаҩсгьы урҭ рацәажәашьа, амашьына рныҟәцаҩцәа рхымҩаԥгашьа. Иҳәатәуп атакси хы-хәбак аартра ишабзоурахаз 13-ҩык усурҭа ҭыԥла реиқәыршәара. Урҭ рахьтә ҩыџьа атакси ааԥхьаразы аҭел ирзасуа аҭак рызҭо, аинформациа зауа, амаршрут азгәазҭо адиспетчерцәа роуп. Иааинаартыз аҽнынахыс абра сыҟоуп. Иара аԥхьа ицәгьоушәагьы збеит, инсыжьырцгьы сгәы иҭан, аха ганкахьала уанахәаԥш ицәгьоушәа убоит, аха дара арԥысцәа аус зуа, абри аус ҳундаз ҳәа иӷьаҵәыӷьаҵәуеит, ак ҳзаҟаҵандаз, иахьынӡарылшо иҵахаӡом, аус руеит. Атакси аофис ыҟоуп аинрал Дбар имҩаду, хәеихагылакны иҟоу аҩнаҿы, ажәакала, ақалақь агәаны. Арантә иманшәалоуп атакси иахьаԥхьаз аҭыԥ ахь аамҭа кьаҿ алагӡаны анеира. Аха ҳәара аҭахума, зегь раасҭа ишырзыманшәалоу аофис азааигәара иҟоу аҽырԥшӡарҭа асасцәеи аусзуҩцәеи. Дара ианаарҭаххо, ма аҭел иасуеит, ма хаҭала илыдҵаалауеит. Иҭацәу амашьына ыҟазар, минуҭкла рымҩа иқәлоит. Апассаџьырцәа иазгәарҭоит дара рзы атакси хықәбак зегь рыла ишыманшәалоу, ахә зеиԥшроу уи инаваргаланы. Ашот Мумџьан иазгәеиҭоит, ахә анҵара 100 мааҭк инаркны ишалаго, уи иалыршахеит абылтәы ахә агхара иабзоураны. Анаплакы аиҳабы иҳәоит, атариф излауала илаҟәызар цхылаԥшра шеиҭо. Ҳҭыхратә гәыԥгьы атаксила маҷк ақалақь ҳналагьежьит, амашьына ҳанақәтәа аԥсҟы зкыз иҳәеит ашәарҭадаратә маҟа ҳамӷаҳҵарц, иазгәеиҭеит апассаџьыр ишәарҭадара зегьы ишрыцку. Клиенты реагируют очень положительно, потому что понимают, что это их безопасность в первую очередь, а после уже, ну, наши сотрудники уже видят, что если пристегнуты, значит, всё хорошо. Ииашаҵәҟьан, амҩатә машәырқәа рҽацәыхьчаразы доусы ихы дацклаԥшроуп. Арыжәтә здызкылаз аԥсҟы имкырцызгьы, атакси анапхгара иаларгалеит амаҵзура ҷыда. Ижәны иҟоу иҭыԥан аԥсҟы кны иахьықәнаго дынижьыр алшоит атакси амашьына рныҟәцаҩ. Ус еиԥш ацхыраара зҭаху атакси ахь аҭел дасроуп. Уи ааира дазыԥшыроуп, уаҳа акагьы. Усҟан ауаҩы ихы ҭамырхакәа машәырда иахьиҭаху днаргоит. Атакси хықәбак аҿы аус руеит аԥышәа змоу, 10 шықәса иреиҵамкәа аԥсҟы зку арԥарцәа. Атакси шәаԥхьарц шәылшоит уахгьы-ҽынгьы, ианаашәҭаххалак абри аномер ала: 130 44 89. Аха аимадара А-Мобаил змоу рзы иҟалоит абри икьаҿу аномер ала: 5555. Аҭак иаарласны ишәырҭоит, амашьына ианамҭо инеиуеит. Амҩа бзиа! Асида Малеиԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭазы ишәҳардыруеит амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭацәа изларыцҳауала, хәажәкыра 7 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, уахынлеи ашьыжьи ҭыԥқәак рҿақәа леиуеит. Уахынла 2-7, ҽынла 9-14 градус иԥхарроуп. Амшын аӡы аҟәандара 9 градуск ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» хыркәшоуп, ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы, ҽаџьара ишәымган.